Ya, wak luwuh nya mak gegan ngarit to. Sing kenapa tuh? Men kurenan nyainé kija sih? Kurenan awaké nu ke Jakarta. Sing tenduk nyai cereng. Jakarta. Mimih. Adi bak kéné sih leguné dini cereng. Di badan sampingné nemu leliu leguné lu. Eh, lu, kenapa tuh limané? Ené cereng, oleh ngibi liman awaké semutan, kuping macengung, tohné makedadua duangané. Lén lakar apa ya alamaté cereng, oh? Pamér, pamér. Nyai mai, gumana ngédéngan mas-masan ja awaké. Men yén sing ngédéngang, nawang ya nyai awaké ngelah mas-masan. Eh, lu, kesugihan tuh sing perlu dipamerkan, tapi dinikmati. Iri ba nyai cereng, oh. Sing ja iri, nyai lakar ngudi mai. Awaké lakar ngarit, awaké sing ngelah waktu ngenemen nyai. Sabar, Sreng.